Chapele morena Jesu masoma. Agere chapele tauya lelo kuna tuya masoma. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Albani yeluena na jenu sheluela. Ina yeluena na hosafele. Wala kahale kahale. Wala yenzeli kesefele. Yemanya kakawena. Yemanya kakabishonewena. Umugile wamusafeli, umugile kawuyale lokulashuma, wayekone mantulo, umhlaba ungakamimikho, wathwala umhlaba nesululo lwakhe, esulile kumalayela, emhlabeni kumalayela, kubo wonke people. Soko a Genes. Jesu ale bontsha le boso ke mang. A re chapele Jesu matsogo. Le la motshwara 3 days ka mora 3 days ale bontsha le boso ke mang. Apostole Paulo sori ke tle ke tsebe yena. Le mang a motsositseng bafu.
Mankabile. Bese itipi o feta mo go batho ba nagana. Ho na le matla tsosang bafu, na le matla tshositseng modimo. Or the power that resurrects the resurrected. Haebe modimo o kgona ho tsosa modimo a ka hlolwa ke motho. Matla modimo a matla o a tsosa le monna ona. E ringa mele kaofela. The power of God can raise even God. Matla modimo a matla. Ema kola wa nkuku. Ako shebe mo top lord matla modimo a matla. Matla modimo fita matla maloi. Matla modimo fita matla ira. Matla modimo a matla. Kika hona ko mo khona mo sa kholi. Batho ba tseba ha o sebetse ba ntho tsa ho di sebetse. O ba le matla modimo. Le kobo amare la manka binga ile re matla modimo. What's manka binga motho a pele o shwashwetse ke Stefano molaua Jesu a sa shwele. O shweletse di gospeleng yena a shwa in the book of Acts. Gore modimo a mo tshepa gore ena a shwe ka nako ya mohao. Nako batho ba nang ntwa e fedile modimo a re ke tshepa Stefane ka ntwa. Ka nako ya ntwa ha e fedile. Ha ba mo tla ka mahlo. Ha o tlamela kwa le mahlo a bule a mahlo. Ara ha ke bone mahlo ke bona Jesu. E ringa mele kaofela. Ha o botsa gore ke le rata la ka manka binde ka lefu le bone lefu. Le bona Jesu. And I want to normally have a more like a mash of Opata show. Mara Stefana e Pamis. No, we can get our good. Oh, now what like a Pamis a show. The Pamis at the hole in a Minyako. Morena Wakanya again. Horrible. Psalm 121. O bona hantle tse di batla di kobe hlo jwale ke ne la letsa mahlo a ka di thabeng mo thuso ya ka e tla tswa teng. Are le batho ba bang, you can help me but you are not my help. La o ka tloella thuso ya ka se wena modimo na o hirile o thuse mara ha o thuso. This way, how can Allah take it to Sa? Ring a man in our soul. How can Allah take it to Sa? What are the services? Modimo hana kisaba profeta kisabo Isaka ona sabeni sabo kho. Isaka o tshwe ke nyu. Le Samuel o tshwe ke nyu. Mara modimo a tswalwa ke ngwana. Greatness was birthed by barrenness, but divinity was birthed by virginity. Modimo ha tswala ntho e kgolo o kebela ntho tse kgolo. Hobane modimo ha ba ka wetsa ntho e kgolo ha ba tlobele le ntho e tla re ke nna. Amen. Batho ba bana ba o lahla modimo kopile re ba tjhaise hobane bana ba tlo tjhaisana le yena. Yesapana mahaya na mashanda. Iringa bene kaofela. Dibo mama ha tlo tjhaisana le modimo ha e tjhaise. Batho ba soke. Ha ine tlo tjhaisana le thato modimo ha e tjhaise. Ore modimo e jo mahlomola. Mo ke le kitibile. Mankabile bo. Pina tsena batho ba di bina ba tatile ba batla ho ya hae. Ke jwale fela mo batho ba na le nako ke re ke ba tatile.
How about member kereke ba re tswa nako mang? How about member party ba re qala nako mang? Moruti. Because kereke ba batla e tswe, party ba batla e qala. Iri mo kineng ke tibile. Ha ke tibile modimo ha etse mix. Ke na kwa go batho ba bua. Ba go kana ba go kana. Mara we ha ke se ke ya. Timela. Jesu. Akhopo. Bana ba mo ba sokola ha bana dijo. O khona si monna he mo wa mohuyo re ke na le kgomo ya lebese maka ke no khona o le fa yona. Ke go pa o le kalima yona. Le game ha ba fi date ya o ilata. O thata ba ntotse molemo nakong ha di fu date ya go di lata. La veta silene ha ba phile di crabble papa banana ba tloja lebese. Ya ba lori ya fu. La makasata la bahanda. Banana re bushibona ri aja ka timo nga khomu salite. Ha bo ile bana o bua le mo kadime. Datiar uno sa re fela re jela sapa. Ala ke khone go le emela. Nako ya lona ya kadimo khomu yena. E fitile peletso. Ke a tseba ne le lebelletse tse ngata. Mara ha o sa sebedisa monyetla no go kadime ona. E batla wena khomu yena e na le lebese marasi ya gago. Kabine le khomu ya lebese e ne ka di mo le la pale a sentse nako ya o hama ba hama thamabiki bana ba lona ba tella ba hula ba phela ba ba hlopa ba shuri mama ka sata ba ba haya ikile bona ke la o sa hama lebese khomu ya na e phela ba mo ga ena e la ta ka la sa mo Mount up in a hammer, mission one account in the touch. No, Fedeka, Shakalo, and I see the weekend, and I see Shakana, second Alena. Unima Hausa Moshe, Hayabo Moshe, Lata Joshua, Afita Joshua, Mushaka Waka Moshe, Swede, Malalia Tolakana, the film in the food of Moshe, and Syria Beer. Ate ha o no kena gate mo go timakua o no na le botho e ngotseng ka Sesotho re le rona re kile ra tshwana le lona ba bona le tlale kga di perfume jwa le rona re la ka hlisa ba ba mara ha ba tswa ba re le lona ntse le tlo tshwana le rona o ntse ke hlompang e se di kgoletse theola le kasi Hari kata tahu le kasi hadi dulu kali bikin dia khutla dia bolella wena ntsa o pa matso ka nna bo customer la teng hai fela na go ba palla mafu hai be tulo ya se hopotsa o
tlaba jwang ha ke siya ko mo yena ya phapha mara ya bona ya nyatsa mara ya bona Isaiah 6 ka lefulang go le mankabe e ke le selemo sa o shwa Sophie Angelina ambini kabi mahloaka itotsele roba mpelo ga di le bule ma ha ba ka ta o feta Jordan mo go Jacques modimo re ho Joshua ka majwa 12 Kara Jordan ke batla le mona le tlamele o gangwate mona le tlamele go lo bolaelwa teng nkang bopaki modimo ga o batla testimony o release that test batho ba batla ba the greatest mara ba tshaba the greatest na ke sa mamela thego ya motho a sena maqeng ka bua se go mpontsha o phutse monna ya sena maqeng ba ka o batlela maqeng mon kabine jona o tlola ta license ya o rera jona ha ka shakala bahaya o tshitse ba bohloko tseba bohloko ha modimo a setsotsi ha no hlwa ke batho ba boxing batho ba boxing ba kenye batho ka ring ba sa ba ya skaleng o check what the weight o skalela batho ba sena mathata e kana ba na weight na hantle modimo ha mpaleisa ke a tseba ke ngwana ha nkisa ke a tseba ke ngwana Jesu ha ile ngwana ba leisetswa e khepeta o ngwana wa ba leiswa o ba leisetswa he hota ma ha ka tole enwa ke mora wa ka a iswa le felle ene re go bolele man ka binde Jesu ke mo ha o mo she ke molao mo she o dutse 40 years le felle Jesu ena e dula 40 days mo ha o ona na le fella mara duration ha isa tshwa Bona ga batho ba ga ka di cricket le ga di club ke di ga a tsatsi le thabile mara ke di letse ga sa di tunis ka na na tsona ke metse le fifi satani lo re kotsi ha ile le fifi o motsa Paulo se le shina Watch ya normally ka 12 para misa manaka. La computer ka 12 ja di nomo. Easy. Midnight is 0. What's about why it's a 0? It is a 0 hour. Heroes rise in the 0 hour. Muriba keka wefa heroes out sepa kasi. Tu vas se valete. Murutima ku hare leta di club ka 12. He compliment. Happy New Year. Ma ho sheba kan tlo tso swana le maoba. Ha ke go ke le tsatsi o le tsibe we. It's a new year. Ha ke go ke mo ska bana le kasi le bona twencha ka le fifi. O le mina thoko ke le bella le sedi. Motho ba tsitsi. Le ko di le verse ya ka mona ere Acts 13:36. Ati haile David. Hobane a phethe ho ratwa ke modimo. He ba sa wane ho na lo phela ho na lo phethe. Re boloka batho ba sa bolokehang. When we hand you over to the undertaker, who is gonna take over? There is an undertaker, there is an uppertaker. His name is Jesus Christ, who is the same yesterday, who is the same today, who is the same forever. I'm a champion in my job. I see only. I can give any of your sissy there.
Wana design amona batho banka 1 2 3 4 5 6 wetse di handle tse 6 why motho etso ka tsatsi la bokae abo 6 o tshikwa mo go tiwa bokae Jesu ha ba feletswe ke why no re ba mo tlisetseng go tse kae Masadi wa Samaria Jesu a motsa monna hae kae o rene ke na le ba kae ai fa ifona dula le ba bokae Jesu ena kwa bokae o tla potolwe magakwa ka ha supa khatlo a silela khatlo la bo supa ba potolwe ha supa 6 is the number of men 6 ke nomoro e bolela hore mona tšhelete ya go ke ya go pholosa ke ka ho Eklesia 883 motho hana matla haebe motho ana le matla haebe tšhelete ene na le matla Whitney Houston ke ba ntsa phela Michael Jackson ke ba ntsa phela Mandela ka ba ntsa phela mara motho hana matla empa bothata ke go ska shotlo ka semana Guti Apostola Paulo sumala Timothy ore Timothy ya ngwana ka o mpona ke ya le fudi mo lefatshe ne ke sa phele ke titim are shopele manga binde matsore le titim o ka tile siba are pele le mbolo ka nna ke bolokile tume Hey man I kept my faith. I lost my friends, but I kept my faith. I lost my finances, but I kept my faith. Maneno na bapala ka kaiti, hainyamela ka ramaru ke ba motsea, ba ro bapala ka ntwesiko, and I may not see the kite, but I can feel it. Hey, marati wa to mariu karibo de baranayo. Eklesia Hangola chapter 3. Ore thomole. Ba o bona go tsepedi fela mkhonase. And there is a time to be born. There is a time to die. Eklesia o announce a womb. Aba announce a tomb. Aba sia gap. To kotsi ya sit tomb and womb. Ke what you do in between. When I get them on our lawyer, get them on our lawyer. I'm going to plus come up like a gap. Yes, come up like a gap. Kosimanda tayanda baba shaya yanda rebo shata ya Mungu kama unapopi ule mina toko akihuma makama mwele kirapela kialuna litsola kilitsola maka ushaba feel power. Jesus Christ is the resurrection. He's the life. He's the same yesterday. He's the same today. He's the same forever. In Him we live. In Him we move. Somebody say yes. How Palama ya kapa? Ola chize kuboye. Ngekwa fika wa tolele moholobela tsa. Tolele ola. Batho ba tsa bothata ba pakela dibe ba batla o pakolla halala. How
Onzo shoya wa pakela. Onzo khala manyalo wa pakela. Onzo sinyetsa bana ba batho ka moso wa pakela. Kankane o tla ipakela. Hopola jam sikile Thailand. Ke tsamala mosadi wa ka ke le Thailand. Ke eme tjena ka utlwa lebitso la ka le bitswa ka dipika. Ba re Mr. Skitty you are needed at the office. Ha ke fihla ba re ntate ka la beke ya ha una le power bank. Leeto lena le a ema ka baka la ntho e paketse. Ntho ha ka nyoloha le sefofane tla khosa mathata. Ho na le ntho tse tlamehile o di ntshe ka luggage pele ho nyoloha. Amen. But I was disqualified by what I have put in the bank. But Mama Mana is a man a little show. Medical fail. People Mama Morena check and the records are all. I don't know any how you need. I don't know any manana. Everybody, like a man, ke go mo ipotse potso mo gena ha ile nna e manga binde ka jeno go tla go le jwa I don't know patron se ba ntenda magwala monna wa tshwana wa anjile metsotso go boleletse a 30 minutes e se ke bolele modimo. But today I want to say to you, what did you do in between? Ore Stefani ke bona Jesu a yeme manga binde Jesu hantle ntle ha yema le hodimo o dutse mara ha ba o tla go naka masho mara bothata ba ila ka yema ha yemisi manga mot ale mshana bule nthe matla mona mkholo ba lo ka fitla wena o lefatshe ka tla o fa matla o lo tshintsa lefatshe ke utlwile hantle ona le setlo se bule mantsho ke go ba modimo o tlose fatshe o lo tshintsa lefatshe ke bo mama morena ha e ka le haka tu seletso ha ska ka la stage kereke ha e ka la What's about power is here? Mohlomong o teng gore moruti Skitty le fuleng la nkgolo nna ke batla Jesu baratuwa ntate makua ore ha o bula Soweto o batla lebitso la gago lefatshe mo betere le batlwa ko wena mane le batlwa ke yena o kekebe wa tholwa bukeng eo hanneng ho ngolwa lefung la nkgolo Mankabinde mosadi wa thapelo a go tswalwe moyeng. Let this death be your death. Amen. Because my Lord moruti rapela le nna phamisa le tsole le tuna. A go join isikereke go etsa the joint heir with Christ. Au phamisa le tsole morena Jesu. Wela udimo re morena Jesu. Go tlile le nswe. Pelo ya ka ya tumela. Le moaka wa bolela. Jesu te morena. Sarele di faccio le mahopo. Volle le bicho la kakashega. Bukenya hao. Double praise. Kali fulan khode Mankabinde. Mahawaka. Abodi Jehova. Modimo le tsidise la Mankabinde. La palalbina la palasolo modimo le tsekabaha. May the Lord bless you, say amen. May the Lord cause his face to shine upon you, say amen. May the Lord cause his countenance to rise upon you, say amen. Let us all say, surely goodness and mercy shall follow me, and all the days of my life I shall dwell in the house of the Lord forever.
na le service ma le ntate ja bohlongwa le tlamele fela ke mo amohele jwalo ka moeti mara ke re tswelang pele modimo wa khotso le hlalofatsa tsebisina. Love you. Bless you. God bless you.